Сӥль пушкы одно ик кубиста, вож сугон, чеснок юдоно, нош ыльняньзэ курегпузтэк нырконо. Сыӵе кутон амалэз Цяо Цзы китай пельняньлэн. Эгра каргуртын огыр-бугыр дасясько пельняньысен Китайозь калык куспо фестивальлы. Туэ со куинетӥзэ ортчоз ини. Возьмало Китайысь куноосты но. Кыдёкысь кунысь пельнянь удмуртэныз ӵошатыса тусыныз но, сиён амалэныз но пӧртэм. Тунсыко ми понна луэ, малы ке шуоно, ми сыӵе соусъёсын удмуртъёс, вашкала дыръя ми сое эскалтэммы ӧй вал, татын сое уг вузало вал. Али вань сыӵе луонлык, лыктыса тӥни та фестивале, пыриськыса мастер-классэ, не только аслад киыныд сое кутыны, эскалтыны, не только пельменез, но и соусъёссэ. Эгралэн мукет ёросъёс сярысь туж трос ужбергатӥсьёс пельнянь кутонэн выро. Кудъёсызлэн со сиёнзы кунгож сьӧрын но тодмо. Фестиваль улсын ужбергатӥсьёс пӧлын милям маркамы дано ним сётон понна вожвылъяськон радъяськоз. Лыктэм калык куаразэ сётоз тужгес но ческыт пельнянь понна. Озьы ик ушъямон пельнянь ним понна вожвылъяськоз ёросын улӥсь пӧртэм выжы калыкъёслэн кутэм сиёнзы. Милям межнациональный пельмень, озьы ми нимам одӥг площадкамес, кытын вань Эгра ёросын, кудӥз вань Эгра ёросын национально-культурное объединениос, татар, бигеръёс, белорусъёс, украинецъёс, мукет национальностьёс, соос ваньмыз пельмен пӧралозы ас понна, ас сяменызы. Нош али Эгралэсь пельнянь дасяське Ижкарысь иськавыныз доры куное мыныны. Вылдӥсьсэ чакла эскере. Кин тодэ, оло, кытӥз ке саптаськемын. Кылем арын Эгра фестивальын со туж сӥлы луиз. Сюрслэсь трос калык люкаськылӥз пельняньысен Китайозь фестивале. Светлана Добрякова, Ольга Ардашева, Руслан Нурахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сейчас другого кого-нибудь.